Isor morom salam janai di ase sob manu ke. Ashish kuriya bhal samay, bhal din ami khan la upor te Isor para bless kuri dia nimite Isor ke dhanyabad dibo koi kena etu janai di ase. Aji ami khan kotha kuribole jabole la tu, ami khan kotha kuribole laga tu ki ase koile tu, body, ami khan laga ghao mangso, ami khan laga ghao dule ki ase aro kenika enika ekbar sai kena jabo aro etu la upor te Bible te bi ki koi kena ase koi kena ami khan short pra khata pra enika ekbar sai kena jabo koi kena sobse age ami etu janai di ase. 1 Corinthians chapter 6 verse 19, 20 ki koi kena thaka tu, apni laga ghao dule, apni la body dule, apni nijor laga nohoi. Apni nijor laga body nohoi, apni la ghao mangso dule. Etu dule Isor laga girja ase, apni laga body dule. To ami khan pra ami khan la body tu ami khan kineka bia kure? Ami khan laga Isor laga girja, Holy Ghost laga girja dule ami khan kineka letera kure koile to, nisha pani khai kena bia jinis khan bishi use kuri jai ami khan. Ami khan la ghao te maintain na kure. Ami khan la ghao te morom na kure. Ami khan pra toh ami khan la church te girja dule ami khan sapha para rakhe. Ketia bi toh tate letera jinis tu na ane. Etu church bitor te jhagara na kure. Church bitor te manu ke bia kotha na kure. Sukur chulia laga na kure. Aro bia jinis khan ketia bi ami khan na khai. Etu nisna ami khan pra church te kineka morom kure, ami khan la ghao ke bi, ami khan la body ke bi ami khan morom kuribo lage. Kile koile ami khan la ghao dule Isor laga girja ase koi kena 1 Corinthians chapter 6 verse 19, 20 kena likhi kena ase. Ami khan pra toh nisha pani khai kena ami khan la nijor laga ghao dule maintain na kure. Ami khan toh nijor laga ase bhabna kure. Hoile bi apni la ghao dule, apni laga khun mangso dule, apni la atma dule, Isor pra tai laga khun pra kini lua laga ase. Apni aro moi tu Isor pra tai la khun pra kini lua laga manu ase. Bia Saitan pra lobole thakia laga, bia Saitan pra cholabole thakia laga, Isor pra, "Hey, etu ami la manu ase de," koi kena tai pra kini kena rakhia laga apni aro moi ase. Apni tu apni nijor karne nohoi, aro moi tu moi nijor karne nohoi. For example, moi ke saman ekta ase. Example, phone ekta ase. Etu phone dule moi nijor laga ase. Etu tu moi bhangai dibo, manu ke di dibo, bikai dibo, etu moi laga khushi ase. Etu nisna Isor laga hath te ase de, apni laga jivan, moi la jivan dule. Isor pra apni ke rakhibo aro apni la jivan tu khatam kuri dibo, apni laga Isor laga hath te ase. Bia jinis kha pra hi tu ami khan la ghao mangso dule, Isor laga temple dule, Isor laga girja dule ami khan pra destroy kuri dia, letera kuri dia laga ena ekta thaki jai. 1 Corinthians 10:31 ke koi kena thaka, ami khan pra ki khaile bi na, ami khan pra kha lua jinis khan tu ki khaile bi ami khan prarthana kuri kena khai. As a Christian, Christian manu khan ase, ami khan prarthana kuri kena khai. To ami khan ki prarthana na kure, ki nimite ami khan pra Isor ke na hode koile tu ami khan pra tu use na kure, etu tu Isor laga ichha nohoa, Isor pra khushi na pala ekta thake. Etu nimite apni ki khaile bi, ki loile bi, sob tu Isor ke janai dia laga, Isor laga naam de koi kena kha laga ekta hobo lage. Hoile bi ami khan pra bia jinis dule, bia jinis khai kena Isor laga naam de koi kena ami khan ketia bi na koi. Etu nimite bia jinis dule, ami khan bia jinis tu ami khan na khaile bishi bhal ase koi kena ena janai na ase. Isor la hath te ase apni laga jivan aro moi la jivan dule. Matthew 10:28 te koi kena thakia dule, dunia manu apni laga ghao mangso murai dibole laga khan ke bhoi nakuribi. Hoile bi ami khan pra Isor ke ami khan ke pali kena rakhia, ami khan ke kini kena rakhia, Baba Isor ke ami khan bhoi kuribo lage. Kile koile tai para tu apni la gao mangso aru atma duita bi tai para destroy kuribole, khotom kuribo paribo koi kena, eneka Matthew 10:28 te na likhi kena thake na. Ami khan para bhoi kuri la loi Isor ekila ase. Leviticus 19 verse 28 te bi koi kena thake tu, ami khan para, ami khan la ajikali la new generation te tu, ajikali la generation te tu tattoo mara khan bishi thake. Even moi la gao te bi ase tattoo tu. Etu tu lukabole la eku nathake. Hoile bi ami khan para najana time ke, ami khan nabuja time ke, najana time ke ki hoise, etu hoise hoile bi ami khan confess kuribo lage. Leviticus chapter 19 verse 28 te koi kena thaka tu, apni laga gao te eku tattoo mark aro kata kati laga eneka eku nathakibi koi kena Isor para Leviticus chapter 19 verse 28 te eneka koi kena thaki ase na. Ami khan laga gao te etia apni para jani loise, moi para jani loise. Bible te Isor laga vachan kotha ke tu, etu laga verse te, etu chapter te, etu book te, Isor para tu etu tu nakuribi koise koina, apni aro moi etia tu jani loise. Jana piche te tu ami khan nakuribo lage. Najana ena jai jala samay te, ami khan nabuja time ke, najana time ke, ami khan para tattoo khan bi ami khan bishi use kuri kena ase. Hoile bi, etia ami khan confess kuribo lage. Isor laga naam te koi kena, Isor ke maaf kuribo lage. Ami najana time ke, ami nabuja time ke, eneka moi la gao mangso tu le, eneka bia kurise. Moi la gao mangso tu le, apni la girja ase koi kena moi jana nai. Eneka time ke moi para destroy kuri dise. Destroy, moi nijor ke destroy kuri dise. Etu nimite maaf kuri dibi koina ami khan hodai pap swikar kuribo lage. Jai ja samay la hoile bi, aji apni aro moi, aji laga topic para ami khan jani kena ja piche te, ki tu ase, ami khan la gao te ami khan maintain kuribo, ami khan la gao te, nijor la gao te ami khan morom kuri na thakibo de koi kena, aji la topic te eneka janai di ase. Kiman manu para huni loise, sob ke Isor para bless kuri dibi. Ahibole la video ke log kuribo, etu tak manu je sob manu stay safe.